No es esta, Marcos, es... ¿Están tocando? ¿Qué marca el reglamento ahora? O si están tocando, yo puedo mirar. No, pues, o sea, siempre, pues, se ve alguna norma. Sí. Antes había una norma que podía que tirar y se consideraba contacto, ¿no? No, no, es que lo ve. Bien, bien, bien. ¿Te dejó esto? Sí, lo dejó, por favor. No, ya me lo...